Atong pagbibilbilin mo, madaydayaw ibalikas mo, malitan tanok tinagan mo, malitan tanok tinagan mo. Di Apo at akong mga kadakayo. Basta umamitega. Ipan man kayo nagawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria to kay Kawa. Napag ni Jesus ijibantay olibo, kabigatan na nasapa ang nagsubli ijay templo, inalibumbungan ti ado a tao, ket nagtugaw anang isuro kadakwada. Inyeg dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti pariseyo ti maysa a babae ani ti liwanda a magikakaidda iti di na asawa. Pinagtakder da iti sangwanan da amin. Maestro kinuna ni Jesus, kinunada ken Jesus, natiliwan mi da iti a babae a magikakaidda iti di na asawa. Kas mayan nurot iti linteg, imbilin ni Moises a mapapatay ti kasta a babae iti pannakabato. Anya ti kunam, kinunada daytoy apang suot ken Jesus tapno agdapag gapwan da ang mangidarong ken kuana. Ngem nagrubog ni Jesus ket pinagsurat na tiramay na itidada. Idi ulit-ulitan da ti saludsod da, timbagder ket kinunana kadakwada. Ti awanan basol kada kayo ti umuna amang bato ken kuana. Nagrubog manen ang nagsurat itidaga. Ngem idi manggedda ti kinunana maysa-maysa pimanaw. Immuna dagiti nataengan agingga anilaen Jesus tinabati ken ti babae nga agtaktak der paylaen iti sangwanan na. Timmagder ni Jesus ket kinunana ken kuana, babae sa dinno ti ayandan, awan kadi tinagbati amang dusa ken ka. Awan Apo insungbat na, kinuna ni Jesus oray siya saan ka dosaen, inkan ket saan ka nga agbasulen. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo kimaipay ka, O Kristo. Good morning. Good morning, Apo. Alas 7 di misayo. Napilitan dan no sino ti mga anticipated awan mga yat idi tatan dakay amin kaya ti mga amin ang anticipated dan. Siya ni Father Rufo niya. Well, hindi ako dani, inuntan na kayo sa ang agdaton. Dunggo na yun. Kasi matagdaton kayo, kaarakin sa abong kandela, kaawang mo nagyan na, bendisyon ng dati asabong ko na nga ron. So, nasayat mo tayo may nga po dani, pinalagitan na kayo niya. Yan amo no, apa yan nakas na naibagak sa hindi na minsan nga dataylaang Pilipino. Datayo a Pilipino, tinakaro, ti pang nakidiyang na, iti kamsa na. Isugarod nga, nudagduma, agbisti tayo, agbisti ko na yan, dati agpasiksik, at anya pangawag mo kaya? Agbado tayo, tinapintas, agbado tayo. Hamog ka nga para di bagbagi tayo nudagduma, di para di pa nagkita dahan. Oh, aman, dati medyo rumor ta uban mo ka, aw mo bibiyang di uban nga, kapayangan na nga marikutan ka. Ganun niya kunada, kalasi mo man. Datay mo lang ka nga Pilipino ti makibibiyang nga agbagay jay sapatos kinbato na kitaon niya nga agbagay. Anya bibiyang mo kami. Iso nga no si kamot ti rumuaran ay Apo saya atan nga to takiday mo. Dilawunda, datay laeng, nakagado na tay sakit tayo, nga Pilipino, nga datay bibiyanan, tibiyag sa balay. Nagdanang ibagang nga limbo magkaapo, ang kamangmanganan, alam mo kung conscious ka mo ito, bilbilan ako sa BMW ako, bilbil mo walaw. Datayo, natigsa, nung uray mo, ijay panawon ni Apo Jesus. Kasjay mo, dagit iskriba, ken pariseyo, awan ti relasyon da, ang mga awan. Ipagarup da nga ti relasyon da ken ni Apo Diyos. Konkreto, ngamhaan, tiberberukan da,
basol ti tunggal maysa. Apaya niya tinaaramid, kitain niyo dito Ebanghelyo. Nangalad at babae, nga apan da indatak kin Apo Jesus, ti purpose dahan nga gatuta nalintag da, katilawang da dibiyag ti babae, haan. Ti purpose da, tapno adda pang tiliwan da kini Apo Jesus, tapno idarum da, no mistake di decision na. Kanya din aramid, impanda. Amoy tinaganda amin ija di Mary amin niya. Impanda, daytoy makikakaidda ti saan na nga asawa. Iti kultura da, ti babae nga makikaidda ti ang nga asawa, maikabil iti public place, kasi lang kumawiteng shed, barangay hall, ikali na di kabudwana, bansa-bansa din naging gamatay, or igalog daw no sa nagtugaw na tagyan, bansa din naging gamatay, babae lang nagmadimod na kultura. No lalaki, haan, uri agsusukat ti asawa di lalaki, okay lang kanya da. Babae lang, so mabayas dahil nga kultura. Nung nasurutan tayo mo tatali dyan, amin nga dateksmen na babataw. Awan to makinisan. Awan to makinisan Domingo. Lalaki babae. Haan mo, kanya da, direkta ang makikaidda ta, awang pa'y mo surat, awang pa'y mo text idi niya. Katata uray mo pang kakaidda, ako damo video call na. Ako sagasagay sa ikamat. Hindi ka video call ko. Nalipat ang gayang tapos teso. Magsugong ko na. Nakita na matutupol ka. Daan lang na dayjay ama pang makikaigda. No, di ka dayjay aramid lang na uray na internet. Ako na alas. Kano amin niya kasjay ko maghusgaan. Iso nga di panahon niya po Isus. Tinakita daw madayto iskari bakin pari sa iyo. Nalintig da. Ngam. Hanga konkreto di ayat ka. Berbirog daw magtibasol. Kanya din aramid, indatagdan dito babae, kaputan na tiliwan na makikakainta. Kanya din aramid niya po Jesus, nagdumo, nagsurat. Niya nagsuratan na darat. Ang kanusimento ang mga mabaasahan, kinkadaratan na ijay. Apa yan na darat? Kunada, adot interpretasyon na. Umuna di babae, mabalin nga talo. Mary tinagal na, Maria nga rin aming ang tatao ijay. Mary of Babylon, Mary, mabaling na Maria Magdalena, dijay prostitute mo lang na nasarakan ni Apo Jesus, ay bigyan tatayo, nagitay akulit na nabarta ka, Magdalena, ikaw ay. Paborito yung akan kantaan. Magdalena na prostitute, or Mary of Egypt, nga ni Mary of Egypt, dijay, hanggang nga nakaawag di konkrete na anya ganan i-presuppose da nga talo ka dito Mary of Babylon, Mary Magdalene or Mary of Egypt. Na Mary of Egypt itinasarakan na niya Apo Jesus na pang nagbibiyag na nalintad nagyanti kuweba. Kas interpretasyon din niya ng awang exact. Kanya dinaramid da ko na idarunda ta magikakaigdahan ng asawa tinaalas. Hindi kultura ng mabato. Inya nirami ang Jesus nagsurat. Inya isusurat na. Interpretasyon, insurat natin sa mga pulo agiyin ti Diyos. Sa balik interpretasyon, ti insurat na ko na insurat na ti basol dagiti tattao. Batay ko malama. Kumay niya ako Jesus, isurat na ti basol tayo. Inya dari ti basol tayo. Ada teksmet mo nga mga amo nila kay mo. Ada ilulugan mo nga mga amo ni pakut mo. Datan Kore handot mo magikakaidda ka. Amo nga siga tinangala di kalding ni kumpadre. Delikado. Oren hanggang nagikaidda nga natangsit ka. Ada tangsit mo na nato ka. Nang kamu mapan makikakaidda ti kaarubak nap no ti mura ta puso anya dagiti baso dagiti ka tao diyan iskribagin Pariseo naging inot dan napimanaw takna na hamdan nga kabaulan nga kitaon dagiti baso ta at di ko ni papilit galata di ko ko na sino ti awanan ti baso ison ti mangbansa umuna nga bumakaw awan na kay turen kahit na nga sa urma nagbaso amin. Iso nga laang tinatiliwan, iso nga mapandain darong,
Kakas dyan magtanya tayo, katay ng Pilipino na daduma, haan nga outside look, tikit-kitaan tayo, iso nga very conscious tayo, tibado, suot, kinaseksi, kina-amin-amin, agraman di balay tayo, ure hanggang naragsa, dalos ka nga dalos, tapaya, baka uyawan di ka arubang, no sumurad di ka arubang, surusurutan nga nas-nas-nasan. Gapot na di pa nagkita tayo, baka narubi, hambang nga digibiyang ibagati sa bahay, kanudad lumahan lang outside look, nudad duma, bumibiyang tayo mo, itipagkurangan, tidad duma. Apang tayo mo sir-sir ka, di bang dari, DJ biyag tidad duma. Haan lang nga DJ, kung ano DJ basol na, nudad duma, mahan tayo maliklikan na apang iban-bandera, iso nga delikado DJ kunanda nga ipagsasao nga, oy, among ni kwa, delikado DJ kunanda nga, isumot ti kunanda, mamangagyo na dyan. Oy, among ni kwa, word, masikog ka no. Nagkuna, isumat ti kunada. Liklikan nyo dagit ng matang tao. Ay maliklikan nga ka, kasi maamin na taga-kalakwasan kan ang ay, hamo. Yan na yung ako, hamo. Di yung word na isumat ti kunada, kaya mga saon, awan ti pamanag-nagnahaan. Half truth. Delikado na dyan. Haan nyo nga danggan. Kino iso kunada kanya anda na panagdagang tingka no kompos di bagbagin awan bigbigyan ka basta among nga nalintag di kaya mo among nga karigatan ti biyan nga nalintag iso nga delikado no dadyo maganin kasjay tayo mo ngam anda ti inaramid ni Apo Jesus bangbansa kunanan bansagan ti awan basol na awan na kaiturag ay nga ti kunanan ni Apo Jesus ang hindi babae uray siya nagpapanaw dan ng maestro ko na nagpanaw dan ako uray siya ko na ako Isus haang kabad na to sa akin ingkan haang kanaag basol nagmaya ni ako Isus pa'y awan basol na amo na jilintag ngam haan na jidusa ti binirok na dayjay ayat iso pinagbalbaliwan from then on, di ayat ti Diyosan, nagbalbaliwan dahil to'y tao, pinalintag ng tibiyagnan, kunada, marod ka, no, ni Maria Magdalena dahil to'y, aging ganay, di sa kaanan ti krus, simursurot kin ni Apo Jesus. No, ni Mary of Egypt, kunada dahil to'y, nagyan iti kuweba, nagyagan ang nalintag, haan nang may sinubyanan, di basol na. Noon no ni Mary of Babylon kung na dayjay, nagbalinan nga nagserserbi. Kanukas diyan magkanya tayo, nudad doon magipanangmusda tayo, din kapsat tayo, imbes na idurong tayo nga ibalalan ginagbasol, na pinpintas, no parinaan tayo ti ayat kas lakin ni ang Diyos. Ikad tayo lata di respeto, taad da pa nagbalbalin isunod, tingarod Diyos ka na kaya nga nagbasol ni kapsat mo, ibasura mo, dadto nga ipaglatagatan ka, papatayin mo ka, maawang ka na naghaan. At darata lugar ti panagbabawi kan panagbalbali, kasjay ti kayat ti Diyos. Kaya napintas lang nga isot iyang lay tayo, tibiyag tayo, no nagkapsok ni kapsat mo, napinpintas na nga gundaway, no pakawanan, ayatan, tapno, agbaliw. Napinpintas mo nga ipaay mo ti kaasikin ayat, tapno agbaliw. Haantay ka di nga, aging lalaing nga manghusga, mangibaga ti pagkapsutan ni kapsat tayo, ti kinaagpaiso na, ori na tayo, kadamot iduludulin tayo. Haantay na, handala ka maaman nga minaan, kanagchismosa tayo lang namin, inunaan tayo. Sakbay na ka nga ichismis, unaamon. Ayat tinarik na nagbalbaliw, simurot kini Apo Jesus. Kasi mo kanya tayo. Kaya nakapsot tayo, naparso tayo gamin nga nasaya at atao. Awan din naparso at akes. At dalaan pagkapsutan itong galmay sa. Ano di pagkapsutan itong galmay sa? At dalaan natangtangsi. At dalaan na ilawan nga nagbasol. At dalaan na ilawan nga nakaaramid iti mali. Ngam kinagpaiso na, tigi katatao tayo nasayaan. Naparso tayo nga nasayaan. Simaya tidakos. At ganyan na parso nga demonyo kanyayo, Muhammad. Kita nyo dari tarupa yung kakasla anghel. Nagdakay di simbaan, adya ka mo lang, subligan ibalbalayo. Muhammad, nasayaan tayo nga naparswa. At dalaan pagkamalian.
Kaya di kumamot ti attitude tayo ni Apo Diyos. Tatawag ni Apo Jesus, ramdam tayo, simana man next weekend. Kanya ti baga na, isunod nga yung may gaputan na nagbasol, intib ng daytang ayaw. Apay na di tayo magtulagan na ayat ko mati ibuhos, igabur tayo, kadagiti kakabsa ka nakapso. Ayat ko mati ibukbok tayo, kung rin nung nagkapsot ti pamilya tayo. Nagkamali no daduma ka, parparigatan tayo maglabagbagi tayo. Nagkamali nga rudan, at sasakit pa ilaan natin mo, iroroman mo kailaan, ay kumat ado maintenance mo, imbes na sa ngarakon, sa nagarapon to, gunggunam, abaya, agurundong kantistik natin. Nagsimple nga bahanag nga, mabaling nga pakawanan ka, di magkayak nga ibatan, nagurunong kasakit natin, di nagurunong ka maintenance mo. Awang mo maalam. Iso nga nagdado makakabsatwan, nakapsot tayo, nagbasol tayo, ado nagpupurahan tayo. Nung kasla dito Ebanghelyo, iniipakita ni Apo Jesus, nagsayaat. Haan na hinusgaan, ang nanadinusa, iniktan na ti gundaway na nagbalbaliw, ayat ti inggabor na nagbalbaliw, sinapin pinakastigyan mo. Tapos di mo tanya tayo. Nung nalilipid ka nung tikapsat mo, di pa na po na well and good. Grasya dahi ka. Nung agbibiyag ka, no kabaulang ti agbiyag ng nalilipid. That is the grace. Taman-man mo ti makapagbiag ng nalilipid. Sabagay, nalilintad kayo sa amin, awan sa bas ng suryo. Nagda kumaawan baso na ito'y ako, ala umong. Pinapiyata nga makabasulan na. Malimad. Nakapsot tayo amin, nang nijay grasya na, babalik ka at balbaliw. Sugar na, agiin nanos, agipin nakawan, agserbi ang nalintad, ipakita ti ayap, ikanday ti bundawin, ikapsat tayo ang balbaliw. Kasta tigin naman nagayat titos kanya tayo. Kasta tigin naman nagparabot titos kanya tayo. Alam kakabsat, kapta, rinaan tayo. Ibagbaga ni Apo Jesus ay ayatin na ka. Iparparit na nga ay ayatin na ka. Nagado magamitan tayo maglagi ayat ti Diyos na kaya nakadumot ti pakariribukan tayo. Nagado maghantay malirin na di ayat ti Diyos na kaya nagadumot ti umapapalan tayo. Di tayo magmamagdan na niya di itid na kanya tayo. Nagagdumahan tayo mariring at ayat niya Apo Diyos na nakarinring gurmot kay lubong tayo. Kasanyang dagita nga panagayat niya Apo Diyos, isumaawan man at balbalita, di tayo magmamagdan niya Apo Diyos. Sayang. Alaga din tayo niya Apo Diyos. Ibagbaga na ayat na tayo, ikta na tayo, hindi dami ang balbali, ikakarigatan tayo, magpapalintigan, dahil yung naitid na biyak tayo. Galon tayo ti mamatian. Mamatian, iti Diyos Ama, ang kapalagilangin, ang namarasway ilangin kendaga. Mamatian, may Kristo Kristo, ugtugtong mga pinapulayo. At inimaw ti arami ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, lagtuto ti panagturay ni Poncio Pilato, na ilansay ti krus na tayo ketnetanin. Imulo ti kayang nagitinatay, nagumang Imuli sa langit kasi tutulaw ti maganawan ti Diyos Ama ang nakapaling namin. Agad po Diyos sa kaya may mahugong kadagiti siniriyat kaya kadagiti natay. Mamati at may Espiritu Santo, patsyak may Santa Iglesia Katolika, ti panagregnan ng Espiritu Santo, ti panakapakawan ng ibas-baso, at dalatulad panatulang ti bagay. Ti managayat na ama, inted na ni Apo Jesus na anak na akas maestro tayo, pagtulagan tayo, kenkabsat tayo, kas napakumbaba pasurot na, dawatin tayo, kenkwana, taguguran na, dagiti puso tayo, iti ayat, kalpasan ditong galpangget ko na tayo, Apo dinggan ken paraburan, dagiti tattaong. Apo dinggan ken paraburan, dagiti tattaong. Agpaay ti Santa Inang Iglesia, tapno iti panakatultuloy ti agbyag, itinaytoy nariribo kalubong, masalakan na kumate at adupay a piksa ken turet, ang magiwaragawag kadag itinapateg iti Ebanghelyo. Kumararag tayo. Apo dinggan ken paraburan, dagiti tattaong. Agpaay kadag iti mga idadaulo ti simbahan,
Tapno sa anda kuma maalukoy kadag iti panggargari iti lubong, iti panang ibaklay da, iti misyon da, kitagdali na edda na pudno iti trabaho da, kumaralag kayo. Apo dinggem ken paraburan dagiti tattao. Agpaay kadag iti amin nga tasaad na iti gobyerno, tapno tali na edda na pudno iti trabaho da, ket kanayon nga itandudo da iti pagsayaatan dagiti tattao, kumaralag kayo. Apo dinggem ken paraburan dagiti tattao. At paay kadagiti may tugtugod na Kristiyano, nangruna kadagiti babae ang may pagarot nga maguguldawayan, tapno marespetar kumati kalinteganda, kahit mabigbig ti akemda ti kagimungan, kumaralag tayo. Apo dinggem ken paraburan dagiti tattao. At paay kadagiti minakay tayo, tapno kaasyanidan ti Diyos, kahit pakawanan na dagiti nagpilutanda, kahit malagpatan tayo na layo na na sa bilangit, kumaralag tayo. Apo dinggem ken paraburan dagiti tattao. Agulimag tayo ng dawakin dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Tayo ba di karkararagan dagiti kakabsat tayo at dimawat ti tulong tayo ang may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo dinggem ken paraburan dagiti tattao. Apo mi a Dios, tulungan na kami at kalinaed anapudno kadagiti panursurong ken pagpatulan mo. Ikan na kami dito rin ang mga ramid iti pagayatan. Tapno dumakkel ti simbaan ken agbalin anapudno ti panagserbi na ken ka dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Ayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po atin ang madali na gatong kanilima. Ket may pahay pakailawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamit kapalimbaran tayo ken tinadagupan dinasanwan kay iglesia na.
Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, kada kami nga insuro iti na Christian wan apamaki. Dalusan na kami, babaeng tibilad dahil a sakripisyo, gapuken Kristo nga apo mi. Ti apo at ako mga katatayo. Itag-ayo, dagita puso yo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Pudnoon ay maikari katrumben annong mi katpakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disko agyaman kam ken kaapo na santon nga ama man nakabalin katag nanayon na Dios tasikain kadden mo ababaan ti panang paruparik mi iti bagini terredan dagiti kinadakes mi patanuken dagiti pampanunot mi ited mo pa iti kinamaingel ken ti agnanayon agungguna kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo ag daydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ket agdadanggay da among itantang ken ka iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma nga itimpuyog mi met tinapurapay atimot mi ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Tiyaku a Diyos, dahil iyamin aparswa, ilangit ken daga, nagnuday ipakay Pudno na ako abiig ka akinasanto, ket sikati ugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rote, paay mo na espiritu mamang pasanto kadalito'y adaton, tapno pagbalinan, ket paay mo ida katakami, abagin kandara ni Apo mi ang Hesu Kristo. Isu ilisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangantay anin iti daytoy kada ito'y ti bagi isa maiyawat to a maipaay kadatayo. Kasta may kakalpasan day di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen kenta sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken agnanayon at ulag iso a maibuyat to a maipaay kadatayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasoy aramiden yo daytoy a pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae ti krus mo, keninta panahuka, kinakaming salatan, sikahan lubot ti salo. Itinurot pa nangilagit mi, ti papatay ken panadungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo, ti tinapay, ti biyag ken ti kalis, ti panakay salatan. Agyaman kam ken kataim paay mo, ama ikari kami, nga darito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami ang makirano iti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagipan kad Apo ti iglesia manaisak na bitisang alubungan, kat parayrayong kayap na anadyosan. Laglagipan man ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipan pa'y Apo dahil kakabsat niya pimusayan as inanama ti panagungal tanto iti sidong takaasin.
Awaten kad ida isidong karanyag mo apakakitaan daken kay rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyad. Ket makiranod kamto ken naindasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat na apostoles ken dagiti amin as santo isuda ang nakaputno ang nagserbi kan kalitoy kada. Magikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitangtangog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken isidong ni Kristo. Ititimpuyo ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kama nakabalin na Ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti gana. Hintay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, inagkat sa dilangit, malaytayaw kumaginagan mo. Dumteng kumati palagya, matungkal kumaginagan mo. Ito'y nag-aakas sa dilangit. Ityang kalabanggal daw ito'y tikanembi, tipatinayon daw. Pakawanem daw iti basol mi, akas niya kang makawan mi. Kadagiti nakapasol kada kami. Di na kami paypayan mo manurot ti suliso. Gawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribo maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanang namangin mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalatan kada kami. Ako po ang O Apo mi a Jesucristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya naggapo kanya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi tinimmingan nurikat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti gana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangat kada tayo. Iti nagpakumbaba ken napnayat a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggalo na isa kada tayo kapya kada tayo ti kapya. Kapya. Pastor Iluho, kasya na kami. Cordero ni Diyos sa may kadagiti pastor Iluho, kasya na kami. Cordero ni Diyos sa may kadagiti pastor Iluho, itigyan kadakang ikapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jakay tayo may kamana hindi may salasalo kapay magbo. Sikat ibileg ni Apo
Ay mo kadi uman ang kabalin a Dios, tada kami anak irano iti bagikan darang ni Kristo, kan kanayon ko maibilang kami akam kamen na. Gapo ken Apo Meso Kristo anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagariken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga ganayon nga awan ti inggana. Amen. Maki-update tayo ito iti schedules tayo iti dito Holy Week ako. Napagnunuanan nga tinisa ti dinarakan ken kabaruan ke anticipated isang makasla permanente ti alas 7 dito'y kalangkwasan ken hanggit ako so ipakaamuyon to kadali kakabsat tayo kano alas 6 maladaw kayo mag alas 8 na pudot ko na kayo mag ado ti rason no nga kaya ka no kaya kawan para kini ako Diyos sumarod na ririt na ang dahil ato ti ayat na katawa ka Domingo na ang ti ayat na agyamang ka dahil layaw ka grasya niya ti Apo at ako makata kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasan din na Santo na misa in tayo ti ayat ken kapya ti Apo Kapyaman tayo may bag nga bigat tayo amin ako